So because of the rate of irresponsible men wey dey for the midst of people, the animals, the beasts wey dey midst of people, small small children now no go come get the privilege to go school, or girls no suppose to dey go school now, e go come be only boys. Because the way things dey happen is either una impregnate them, una rape them, una destroy their, you know, honey pots, all bullshit. The one wey happen, una know the one wey happen, maybe say senator. Subscribe. Thank you. And those wey dey follow me, dey come for years. God bless you now. I really, really appreciate. Oh, today, 16 July 2019, I saw one news. I was so, so shocked when I saw the news. Like, some Nigerian men dey so, una no dey, no be say una dey useless, na small word to dey describe some Nigerian men. Like, I go say una be beast, abi wizard, abi dem send una from hell to come destroy the lives of small small children for that country. This one happen for Abuja. Two stupid men, na the picture una dey see for screen so. The one with t-shirt with stripes, that one na 51 years old. The other goat na 41 years. These two people, dem don do kerewawawa with plenty children. That thing wey dem dey call RAPE. Dem don do am to so many children wey dey for secondary school, JSS, from SS1 to JS3. The 41 years old wey dey, the other one wey wear polo, whether na blue abi black. Him name na Festus. E get one girl, the girl na 15 years old. Na the girl na dey go bring small small children, 12 years, 13 years, for this guy come him house. E go bring them come. This guy go force them do that thing with them, small small children, break their honey pot, fresh honey pot, break them, come do the thing by fire by thunder. Then the girl wey bring them come, e go give the girl 500 naira. The girl na just dey bring small small children come. E go say na him uncle, he say he know the guy, he know this guy, this Festus, for him former compound, say na him uncle. Na him own work na just to bring children come for this Festus to come do kerewawa with small small children. Then this goat wey wear stripes, 51 years old, him own, e dey for the school as guidance. The school authority just put am like security somebody wey go dey close to those children, make dem get scholarship, to give them free scholarship. Him go just take advantage of those children, say, you know say I dey close to the people wey dey train una. If you no give me that thing, I go tell them they no go pay your school fees again. Na him own duty be that. All the small small children, he come begin dey do kerewa with them. He come finally impregnate 13 years old pikin wey e suppose to dey look after the girl as, you know, as papa. No be say na him born the girl, no be say na him dey pay school fees for the girl. He just take advantage because he know the people wey dey take care of, that is the school authority. He say if the girl no give am that thing, he go tell the school authority, those people, make dem no sponsor her for school again. So he don continuously, times without numbers, do kerewawawa with small small children less than 15 years old. Na so Nigeria don be now. I wan talk about the one make e happen for Imo State. 12 years, is it 12 years? 7 years old girl for school. Two na happen for Imo State. No be because of say e happen for there, but because of say I need to mention that place, make una no vex. One na 12 years old girl with belle. I go bring her picture, make una see small pikin with belle. Another one, 7 years old, 47 years old man go rape 7 years old girl. Destroy everything wey dey for there. No road fit pass there again. See blood for the pikin body. I get the pictures, I get everything. I go talk about that one next week. Why be say Nigerian men, una no dey respect una sef? Una go say the women too spoil, the women na slut. Wetin be the women crime? Their crime be say wetin God give them, make una by una sef no even respect them for that thing. Una go let them know say if you no give us that thing, we no go pay. So dem take advantage of that one because na only wetin dem get. Begin dey sell, dey collect money. Na the holy bad or wickedness, man go know say women dey do be that, which no be crime because na dem get their thing, how dem wan take. But una, the kind of wickedness make some Nigerian men wicked for that country. Una go say the women too bad or they be ashawo. Na una put them for that stage of ashawo because how you go get money, you no fit give girl. If you see say her condition bad, God no fit use you take touch her life. You go say make she open her leg first before you go give her money. After, they go say the women na im wicked, na im spoil. Na una be the person make dey destroy that country called Nigeria. How can 51 years old person, 70 years old person, 47 years old person, 41 years old man go go dey do kerewawa with underage children? And una know very well say if those So because of the rate of irresponsible men wey dey for the midst of people, the animals, the beasts wey dey midst of people, small small children now no go come get the privilege to go school, or girls no suppose to dey go school now, e go come be only boys. Because the way things dey happen is either una impregnate them, una rape them, una destroy their, you know, honey pots, all bullshit. No get the right to go school again. Nothing like children wey be girls go go school. It's either their teacher do am with them, or people wey just dey pass by, or their classmates. Last week, the wife, the governor of Ekiti State, Miss Bisi Fayemi, the woman was so sad. She say the thing wey dem dey do to girls wey get belle, small small children wey suppose to dey for school, dem get belle, dem expel them from school. Dem suppose to dey expel the boys too, wey impregnate them, which is correct. But dem go just expel the girls from school. No be say dem don reach the stage wey belle dey make them, you know, dey worry them. Dem just expel them because dem say dem get belle. But the boys wey give them belle, dem no expel them. So our boys, irresponsible boys, and the men for society now, just because of una now, children no go dey go school again. Or because of una, children now no go dey waka only by theirself. Their mama or their brothers or their uncles go follow them waka. Because how can 60 years old man, 50 something years, 70 something years, wetin you get to do with somebody wey suppose to be your grandchild, with 12 years old girl, 14 years, 15 years, sometime 10 years, 7 years? All the prostitute wey dey for town, wey full everywhere. Poverty don make even person wife sef na ashawo for street wey you can pay and carry. E no reach una. Why children? Una get the oath wey una dey do with am, abi the juju wey una dey do with am? So the way make una dey do small small children this kind of thing, e no make sense. I no go talk say if na una pikin nko, because una dey do am to una own pikin too. Indiscipline, the rate of indiscipline wey dey for the life of some Nigerian men, wey be say e dey make una dey behave like animals. And because una know very well say if this kind thing happen finish, the law no go even ask una questions. Una go just go away with am as because of say una feel say una dey for the land, make una can do anything and get away. And true true, e dey favour una. All the children now for street, all their children don get hole for under because they get irresponsible and senseless men. And una go come dey say women too spoil or dem be slut. Na una make them to be who dem be. In fact, make I stop for here. I no know wetin una get to talk for this very video, my people. I don stop for this place. Those two men, eh, dem suppose to tie them the way dem take hang Jesus Christ, come carry knife, cut am. That thing make dem no fit control, make dem cut am comot so that they go fit dey normal. If only they go fit survive am. I go still talk about the one wey happen for Enugu State, like I said, abi Imo. Two girls for there, one 12 years old don get belle. Her picture go viral. I get the picture before they go delete her. The other one, 7 years old, make 40 something years old man go destroy her honey pot. I get those two picture. So bad. Na so e don bad reach for inside Nigeria now. Say man no fit see, even if na woman, Na goat, woman goat wear skirt, una go run follow am. Anything wey dey under skirt. Even if men mistake wear skirt dey go for street, another man go chase am. The way una don take spoil reach, una don spoil the whole system. Nobody dey think right. And if na only fuck, fuck, fuck na im dey for una coconut head, nothing sensible dey for una head again. Una go fuck all una children, fuck all the children wey dey for street. If you be teacher, opportunity, all the girls, you go open all of them, because na only you waka come. God go strike una dead one by one. The kind of evil things wey una dey do to our Nigeria children, because we no fit carry una go juju, we no fit carry una go court. The court dey work for una favour. The police dey work for una favour. Everything for there na for una favour. The women, the girls, they are just handicapped. They no get people wey dey fight for them. Nobody. Yes. No be over. That is, they are just, they be tools to una. Una dey use them as una wish. Na only swear we dey swear for una. Those things for una leg, when una go need am to take do the original work make God send una, when una go don marry una wife, wey the thing suppose to, you know, God go paralyze am completely. For the evil wey you don do now, e go tell in the future for your head. Na bye bye.